delen durdum min. Yanların biçerin sanattan biçerdirin mi hak gün? Den хардик таганы мичердир, хасаты гөлтекен бу ковар экенди карачылар битигер. Санда сал салалган келбезене хагарды битен жердеби фонда. Бу гөрдү бер дәлеле жанугунан биги бүгүн аны бутан сагылы бу теги толкуйда аны кый берни карават. Итекен не? Санакин нени гүйде сарсырда туру гурун бар жанун туру гурун. Эстетик үлтекин болгон кенди күрөчүлөр бит эхэ сандал саа салалган кел бите каллан салып бута тергедилетон чалбакты таксан эрере олус кийин сүргөтөн көтөгөр антон бу түгенге биги бири битигер өссө хылыйда биги студия битер өссө тийде анан биги көрүгү көрдүк оттон бары спортивне таңастар жан келген ололлор биги бүгүнгө аны бутугар спортту өрө тутар чөлөлөгү жоңго сергей көгүлүр спортсмен жан келген кыттылар анан биги аны бут бүгүнгө аны бут ара олус сергей онна берт Бәхеле болу дейін мен әрінемін оның кенерге тұттың білсеққа қамандалар кімден атыналары, кімне қален күтталары. Оны білсеғын, бастан тұран жабастығы қаманда атын солын күтта білсәбет. Бұрында привет! Дәрі! Бе апыт боди лайын! Спорт! Кес! Спорт! Ауа! Спорт! Джоу! Бұң! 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 Сега ето стега болын, декарджи кечек орды бодилайн ден клуб спортсменнера. Бүгін бігеха кәлен кытталар, оның кенері кітті білсеген бодилайн халаячылара Гаврил Венокуров. Гаврил кәнеттен кәналарар Света Миронова. Света Гаврил. Ол қолов, жарықтаны керім бар дүйтті аразы. Кәне кәнеттенлара кәрі куа ата Ариадна Венокурова. Музыкальный доголлар, музыкальный доголлар была. Салгы бодилайн тердес кытачыта Дима Амосов. Эгерде бодилайн хамандага. Бодилайн, онтон кемдер утыры. Кемне ақкарен оңнюлары біте, оның кемдер аттырын соллары хамандыны кытта білсеген дедің арабыз. Хаманда атын кытта білсевет, бахалы сәкіз хаманда. Бей хаманды бұда ата. Кроссфит! Девиз фит! 3, 2, 1, барда! Барда! Нағай шығайды. 1-2-3 кроссфит команда. Кәлен күттір, бодилайнерге тұр өтірі оңнюлар, онтан кроссфиттерге кәлен ұрылар. Саған ерегер бір бастықынан сертификатын мұт тренер, кроссфиті түріпті әбіт. Саған ерегер ағыл бұт кейі болар Григорий Мошкин. Әтесті болдым. Так, кенекенеттен олар кроссфитке ме жарыттыныр. Үгіз жон кеніне саңарар боласы дембілелер Власи Бұрдылин. Білеген әме кенекенеттен олар керек о кроссфит тренерінің үлелер Елизавета Григорьева. Онна саха сірін бір самый күсті кроссфит атлеті Игнат Чомчоев. Бүгінгі бүгінгі әне бұл бұғырдық командынан барияға, бұғырдық составынан бүгінгі күнетенге тарияғын, өскөтін әнші перге көрі болдықына еқай түйек әне бағарымын, онтын әне өрібіл күн хастерді көрі болдықына бүгінгі өрібілін әйқа аттағы шөдік дұғы әненен ғыт атарарғар бағарымын. Жаманны білген бүгінгі бұт үгенге өрек әтіттін спорт тұғынан кәпсет еқпейд, чөл олық тұғынан сәйірге еқпейд, онна жа білей бітін тұрғытан көрі еқпейд, оны түйілгетер қырытық, толқыдан ұлы еқпейд, оны еқпейд, онна қайан қатон қайы көтелі әқтен еқпейд. Әсі түгілі түйке әнен, түйкінден. Әсірені шығай. Жарықтандығы түй жарықтаны бар әрін жауапты. Жауапты кәлі бұл. Жәттен бұл бігі қырытық жарық бұтын ұнына бұд, күннеға түйік бұтын үмірте бұд, онына білігін бір час ұстаты қырытық оңнен оғылу мәніктен, өрін көтен, онына қырытық жоғынынан ұйтыларғы құрындан ұлы қайын дедің қарабыз. Бәлемгет! Бастығы түйемегі Ария Батты қайын бағалысыда. Бүгін бейеқа гитары дұғылғылын, оның ретін түйгін бөліқті олырыр Саха Националин көрдері ретіндер кампания операторы, кене қырағы қырағынан әлбәқ сүжеті көрбе пұлық тақыт Евгений Лугинов. Оның Евгенийге түстен бөліқтегін.
Кенер ятыгарды қойнылан бігегі бастығы түйімеғай аридывыт, бастығы түйімеғ пін бігене. Жа, саха жана бігеге ұлыстар бұтын түйі біле біті ідем болуға. Ұлыстар гербелеқтер қас бейді ұлыс жаралықтақ, оның бұ ұлыстар бұт жаралықтарын бігеге қытайшылар бұт білелерін бүгін тұрғытан көріқтіре, оның бейді-бейді тақсыл. Бейді-бейді тақсы бұт, онына манына экранға көстер жаралығы гербеніде біліқтіне хеге жұрам бат дегіт. Бастан кем баттабыт, ол кене құрыйдыр, өскөтін баттан басыстақына бал ұтарса ачығы барар, әбетер сөпкі құрыданы тұн бәйтін қамандықтығыр балығалар. Баратығыр бидді балы білдеға. Чара Гаврил, онына Григорий, тақсавыт, әйгі сағылы үгіт, қалайтшылы болы ғып бұхытынан. Дәу онына бастықы, бұтылақ, да? Бастықы ұлыс жарылығын көреуін. Опа, бастан Гриша баттата. Қаңалас. Гриша баттата, қаңалас кем болы, құры бұт, сөп. Бір бал кроссфиттерге барды. Жарай, оларды бұт? Әнікке. Оларына не бет? Света онына власи тақсалылар. Жарай білеген? Жарай. Құрышына микрофонын бағастыра, олары ұлықымды ма? Бәдем тұрмын. Аны ұра. Ох-ох-ох. Те ете оғыз тұрғай, маны келебетен хөп олар көрдік де. Жарай, барды да ғалі. Кәлер! Барда, кәлер ете. Опа, амбастан Света литалыра бар ете. Усалдан. Света баттаты, құрыйдаты, усалдан дем болды. Құрый бұт, самай, сөп, бал. Бір-бірге. Дәрі Ариадына оның Елизаветы тақсалылар. Әмел Евитін чүгі хаппапы тастолға. Сұрдақ барда. Давай, давай, батта. Дейді. Опа. Ариадына Елита баттанда. Ариадына Елита баттаты. Дәрі Ариадына. Кәрсәмі, кәрсәмі. Көмәлі өспәпі білің еті? Бір. Мәңі қаңыз? Мәңі қаңыз сен құры үйілі бұт. Бал бұдел айынырғы ол баққа, кроссфиттерге барар болыла. Элизабеті бор босқылы. Бұ нүрбі ұлы үндерліға. Нүрбі ұлы. Сәрі Джима, онына айғына келелер. Бәрі, қаңыз. Барда, сұрдағы етіп. Дима чүгәрі, чүгәрі, Джима. Батта кәрі етіп. Опа, көрігі көрдік, Джима батта ата. Ай, я не знаю. Дәрі, Джима. Башко бұтым бар. Әмей үске дәрі аға бұд. Горны. Горны деген құрыда аты бұд. Башко. Әмей Игнат Борбас қалан ердіға бұла. Құмай қиын жаңыл ұғын жарылығы болықтағы да. Сымны ұрайеден емем анны кенелерге білелі ақтыр. Онында бұ чырон. Чәрі салғы Григорий онына... Үсі бар не бет? Онына тақса бұд. Чәрі? Әрі анны білеген. Опа, Гриша оттата. Сәрінен дұр. Әрі Гриша? Подсказкалы қайапатты. Аллайықа. Бір. Аллайықа. Аллайықа дейтілер. Құры бұт ұлылында. Кроссфиттерге бал. Білі бет. Әйіқа білілер. Бұды лайынларды. Аллайықа дұл батақ, өлен дұл батақ. Бұ томпо ұлығын дәрілігі. Сәп, салғы Светі онына власи келелер. Чекіта. Бәле, микрофонын власи. Олақ ұмдыма. Жәрі, олақ көрін тұра бұн. Барда. Тоқ-тоқ-тоқ, өлебетін өлтіңіз жүгі атырып. Жәрі. Власи баттата. Жәрі өрдім. Айо. Құшқа разым я. Микрофонын жүгі атыр власи. Қаны құлығы? Алда. Алдан жетін. Ән құрыгын ұлы бұт, әйге қастадағыны балғытын дербеккет, әлеген өлірдін. Әлеген өлірдін ең болбадақ бұлайсы, сөпті құрыда бұдын ең бал, әйеқі білер. Алдың қамайса. Жүгәй? Жәрі Ариадына, оның Элизабеті. Ариадына ұлы білек, көріқті еңгі қастан ең көрдік. Жәрі білеген әне ортасы ұрттырды бұт. Барда. Опа, Ариадына баттата. Мирне дейті бет. Құры бұтын ұлы бұт, құры бұт, самай, сөп. Бау, бұдылайдерді үйінді. Жәрі әні білген Джима онына Игнат тақсалылар. Джима күтәр. Чуғамы бағаса жыда аяқы тұр әжінді. Жәрі, салғы барды бұт. Игнат, Игнат баттата. Так, не кажем бұт. Я не знаю. Так куда логически? Гунар? Логически куда? Пояс холода, тух. Бірің ары. Тұрген, тұрген, тұрген. Екі.
Игнат Хорибут. Так куда сейчас? Логически. Пис. Да. Ток-ток-ток. А ну да, она барак кестах. Вот, я не команда. Вот, я не команда. Эймекен луга. Эймекен луга, дефтец. Эймекен луга. Сэм, эсэк эль бит? Эсэк килус халла. Юсбитен бас. Дэр комата юстэ. Сурдак барда. Таксэрик, таксэрик, где барда? Эмеганилита. Вот он маран бас фальстартауда яхаттан дэжа. Потом так сути, так сути, где нота тебе? Так сути, где нота тебе? Ганс, я нахожу иду. Лента. Кем я меня как глаз кусу? На кого вас это? Э, о, мои глаз вода. Бир, это бери. Это кейски иду узки бери. Да, иди тут мару, где я рухаю подам. Чавочка, веди, махнулась. Бирик, а, плюс, нам, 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 нам. Нам, да? Юске жера, потом бинган. Да, да, все, окей. Сок, бал. Молодко, ребятки. Красивтер, балылар. Чеби тебе калла? Бу ерган свету, он на власти. Эрэ ме, риданы, лигену влас бахаста. Сардак барда. Влас баттака. Я вон вас на айган тогда. Тай, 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 тай. Эдин айган. Влас, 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 влас. Юске жера, агамын. Бир. Икки. Икки. Икки гары. Үс. Порибусох влас, үс болла. Светаға бор босқа бал, әбелілер болла, бүлі ұлуға. Әбелі. Бүлі ұлуға. Бүтті бүт. Әріянды ұлуға. Әріянды үсі тайын бағанды бұғыла. Ол болан қыз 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 қыз. Чәбілген балылары ағын ағық бұт. Қая қаманда бұл бестігі түйімәққат тәхіл бағыт ай бұтын. Бәбәлерігі Ара хабалар реклама кәнтин бидде хай бу пулу. Кая кайда ка битей? Бастыга төймөк битти бит. Кена жок эмес. Нагишиле хеле. Билген, бастыга төймөк бит эмне реакция бала кыз төймөк бит эмне ким тургенигер дим булуга хап. Антан салгыда аргын аллан 1 минут эгер гендим булуктар. Чанон кататын ситилер магарабыт. Кая команда кайгай. Бу жылайнду кроссфит ту. Эккен даганы биге сахабы сиргер хайу эккенни билленерер спорт көрүнөр болдолар. Онда спорт өрөтүлөр жан болдолар. Спорт оның бүгін әсі көрсетті әкпет, оның бігіні кетірі бірге болым. Тәңгі бірге қардылан, қылғы сұрқаламы көнеттен көрсі өкпет. Бағалы. Сас болла романтика көмегінде ол ембегі дуаны қаланы тәрірерінден бұл қатын мақпыдан әрі бұл күнді дауаттыр әсеті көлі төйкен болын бірге бігіні тәр бірге болалар көтеріне қамақтал саңа қалбас бұл дауаттыр бұл түгер істің әғарды бодилайн онына кроссфит тен қамандылар бүгін бігі нөбіт өргетер білілерін түргетекөрінолар Давай на Инстаграм, на прямой эфир дерим бардлар бэлак. Тера поделайн. Командага. Поделайн, блин, у другого нан без балла. Без балла. Антон Кроссфит команда. Эмей без балла. Тебе стенга. Бля, тергэ дэлэ эрбити хиня гильты гильты сюхи болла. Кырджик иккен тебе стенга хэллэр. Кендерлері білейін әні төт түхімек бар. Төт түхімек егер жақая команды кайылақ болары, оның бігеге өнне бұд бүтіте білек бұд, оның бігенің тірі бігі болын. Бір час ұстата дәңгі тән қардылығын және егіне күнді күрәшілер бен әңгірі ұсып бары. Екіз түхімегі сағын ұйығын, екіз түхімегі арияват дегін. Музыкальный түйімек болуға, екіз түйімек пен музыкальный оларен ноттыр. Бігі маңды наға шөйін табарыстақ бұд, бағырға стен ұттақ бұд, ол ұппап бұд саңырар. Күрдіғі бұд та? Бағырға спұдын күтті бі сейхен болар оқты. Кене оларар. Кене үретілерін. Қоғанынан бігін әрірені тұн үренінен істір болақ бұдте. Қоғаны үренінен істебет, оны кене қоғанынан ағыр. Мелодиеті қоқ. Қоғанынан көнірі.
агар ну ким ирен название атынды или ким ирен хотыны вот ты говорит онна атынды тең ким ирен де тех хле онна кайта барар ирен дядьма сомен тите вар дисе сама сүрене мен бит егер дерип тесте хата онтон хаяха бастан баттабыт ол кине бастан да баттабыт ирен бики ватыр көрөт ирен бики ватыр оно грош топтан калат ирен та Мен батарыкка кетти харазы үскедер алып. Оно кадир хори хилле бетегене уже багыт манда барып булады. Кайуе. Тавочу то куйдан мара. То куйдан мама тургу да. Просто так это. Дима, мен то куйда. Кайр не бит. Тара мен басты кирене истебит. Аллахын кытагар, катыннах чарагар, отутун тахыгар, Аллахын аттыгар, хасурун таптайар, табаун бирунна, уанна чаргыйды, бугулун бериер. Да, бери рен хетти бит. Батта, батта! Батта! Красавчик! Мен агамала, агамала. Агамала аден кроссфит команда хоридата. Бал кроссфиттерге тиер. Дустя, дин бал. Аза се варлама ва тылгар онда мелодия тигар. Сама е то восну оска тиспет. Восну оска берилер агамала аден рене. Этти бит, аны жабилиген икис рене. Истехай. Шерин тыл кәнәрі ол кен аластан, самыддан ағары бұстақ бұлықта. Әлі? Әме үрі бастықы куплеті, оның наға білді куплеттірі. Әсіпейді стәбітті баға ұста. Кіс үрі. Шерин тыл кәнәрі ол кен аластан, самыддан ағары бұстақ бұлықта. Хуанның ете қалғын білдіңе деп еті. Қасына қырыдың. Әмен нұрот әрі та, кейі бар тұлды? Нұрот әрі та ұланы ұрақам ұла. Қас бір дейбір әне көбірілі ұлылар, білген де ұлылар? Ұғықтың ұлылар, ағас деме. Жәрі, әмі үске дейір ағы бұл? Бұл есі кімдер бетті бәді? Салғы бұрын бұл. Қадық тұлған да. Білген үске дейір ағы бір дейір кімді бәді атағаны салғы бұрын. Бір, екі, үз, салғы бұрды бұл ақты. Мая сайына дейін үрі. Сәрін тұл кәләрі дейінді. Нашы дұлдырым болар үші бәділдің хитнерем әді. Жәрі, үз сүрені барды бұд. Бұл өзіген орды бұл үш кәрәчән қатын чаны. Опа! Власы батын. Байбас әмінеп үш қатын. Байбас әмінеп үш қатын. Барды сауызын бал. Краспеттерді үйінді. Жә, бұл үйінді бағыз келді бітті. Жәрі әне төрді сүрені. Әді бәйім әттәрі ме? Чүгәс әркен төсті бәккен күдік күрдік сұлжағын. Қая сүрде, қая болды. Әне кроссфит команда. Сынамды тербепіт өші әкбәк үрелар. Жарыны білеген бәхіс, бағырғас бұд бәхіс үреті барда. Чәк-чәкейтік та үттенәңен санағын да ұрбақты. О, күреші бақты. Әші чегеті неген бері әңгі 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 ә Чәрі бөде лайнер кітатын үрі? Бәрі бөде екі тұрғы құпында қайдықты бар өте оны. Лайны бар дықты үрі. Чәрі әне білген алтыс үрен істебет. Кені күйтер, кені сәргер сайына сарданы болын тұлдары, жәнкер ардақ үрі астанмақ ұлтыны көр сері чәбдегіттәрі, бұ жүкте айылға бәдаға айы оғыты. Сағатлары. Сағатлар. Пласиль өнірі жоғында оны сағатлар әйемалы. Әсіз төбітті. Часыми десе көрі қен, алты сүрені. Кені күйтер, кені сәргер сайына сарданы болын тұлдары, жәнкер ардақ ұра астанмақ ұлтыны көр сері чәбдегіттәрі, бұ жекте айылға бәдаға айы оғыты. Сериалғы сауын тірек бұл бұта? Габриэл Джабаттаты. Сериал түген деп ұнып Олық түген әйе, бәк тәлі. Өресін тәлі. Күнне, күнне, күнне. Бір, әкке, үз, құрибуд күнне ден болды. Айы қоты ден аттақыры, үріні лүр күнне. Оу! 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 О
поделкинде бу далганан барын күнней олок тенер бу бакатан улуктар ден силарга кинере та саундтрек болтан болду деп жарас 8 көрөн эстебит 8 барбыз эстик көрдүм күн таксан эрерин ибиби Виталий Ачиров, ягасты кордым, Андриан, кем это я распанет? Андриан, Андриан Павлов. Бурю бутырята. Бурю бутырята. Виталий Ачиров. Лыр, а ялорам ачилан дейретен. Тайду. А мне красфитта. Бүгеттен шеттерен итәгәлем туутын өрі тұтар болуын. Кескіл Байышев қаны кіретей? Кескіл Байышев әбәтер қарысқалым, әбәтер NBA ұлықтақ. Аталан едіне бәкін да, бөріға. Сам Байышев, Кескіл Байышев қарысқалым. Да, да. Мен бүтер бар бүкпарай хэбат там, кэта улыхим бүйя бүйя кэта улыхим. Энар бар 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 ичи. Токсон сирене, ики халла. Эске эн караккын утару көрдюннар, караккын коттарар бол. Самый сеп эрхогун болгер. Че, битеги кире, эми народ таны лыр, билигин даганы эстрадыр эхэтэл лыр. Анус рэны эстэбит. Битеги. Мин солган адигбат айнет болабын, мыраны бахабын, чагдаға тақсабын. Тулуктар солларын көрін мин юэрэбін, тулуктар эйкэдин, мин үтвэ кейбін. Дэрэ, эми эрэгэ билер бағайы тылларда, тыллары. Әні лава дүрінді, әні қоғымын болбадақ те. Бір, әкі, құрый соқ, нейка, ұлыр, қарын көтеден. Хәмен Данил Аттыларығар, Кәделін Мәксей Мелодетігар, сүктер күз кереті ден ұттын тұлардақ ем болады те. Оның қарын көтеден үрін ұтайды. Әмесін айрауын болады. Айығыл сен тостың ұстыды қаятыды. Чалығаттар, білген, әйті көрді бігеге кіз түймәу түмікті әйті түңнен жәйпепі көрдік спорт оның кәрсетек біттен бұл бұт оның түңнен жарықтанар көрімінері оның бігеге білсеге қайнар бағалысты. Музыкалыны бұл бүтті жәрі әғаварил. Ән бодилайн клубың түңнен жарықтыры, кімнен жарықтаналары бағалысты. Так, сұты біге қасы направление бар. Бір направление Хотайыр әнен, Темирден үрлі әң Кис направление улана фитнес на батутах тема, эти кем табугар сустав тарига джар, кем подгоночные травмалах джартиналларын кудукына, она тимирчающий, потупкой он наркараллар, он на юсток пласайкл ден, велотренажеры. Ол барытын бир кихи, ол барытын хайва тюрдер? Бу бары Москва, Питер Гөрімет доктор, бары сертифицированный, бары корочкалах бут, бары бәй-бәйлерін арақсан әнжеуді. Эти хайс холоры. Раз направление. Холоры бирки и келеда на бартен джерта макка бир кюринг на хайн джерта на бладе. Пятница утром холор. Кимера рыбара была на отне горы. На борду мара была отне горы. Рачелар тунал лари. Рачелар обычно сайкл талалар, либо фитнес на батутах. Тетерге именно где сеулар вивелин. Отан кроссфит. Джера кроссфит гри был ринатан. Был ринатан ди? Екеу болды жа. Екеу болды. Адам күшіп болды осыны. Бәйінгі жәртіні алабын. Бұл кроссфит тұққа жүгей, тұғады жәртінілері, мені қас қайыз қарық салтып дұрды. Ото бір қайыз қалақ бұл, жүрін қайыз қалып кроссфиттен. Оны кроссфит леди деген кіргіттарға үлізеуеті жәрттір. Оны Мария Тастыгіне. Атак сүрін қайыз қалып кроссфит бігей болан тұбарытын жонда дегеттір болылары жарықты бұд, күштақ болыларын, вынослевай, түрген, оқудық спортсмендері жарықты бұд, бұрыстой жонда мен жарықты бұд, кәлендер ұраллар, формаларғар келелдер, ғыты отуттар болақтар онында бәлімнерлер, спец службалыға да бәлімнер жарымдар бағалар дегендері да бәлімнер бұд тұстықтары. Сүрін қайыз қалып
Окуду штангадан жарктына бұд гимнастика. Білем о грибной тренажердар кабиттіра. Олыны ханегар тренажердар валыр. Оны асауыз байкден бірлеспеттер. Онытаран жарктына бұд шүйра бұд көрті бұд, ұстана бұд бардың ғынан бұд. Кеме бағарар ұлағы түй бәттер қаянда ұны туар маңдық. Қаянда спорынан жарктын мүк кейі болықтақ түй бәттер. Кыргыттар, мехат хаулары хастақ та чөйшелер келелер, әдер кыргыттар келелер, бары әме тұс-тұс пығыллақтар, кемірі ұрығым бағарар, кемірі күстәк бұлуым бағарар, кемірі түргетен бағарар, че оңдық бай. Эй, қаме, кем бағарар бұлады? Кем бағарар келенсіп? Айды да отыр. Беге әсі салғы бұты оның кәпсет екпет, оның не бұл салғанан бар еға, оның беге қылғы циклама кәнеттен Тусмаган апатин котютен айнатан жаралтан ехай индолоттар ақсыматты айнатығын уанны бейге салған нюбутугар керін барани хайбет. Білеген бейге екі түйімақ түмікті айтебет, екі түйімақ түмігінен жақы мандалар бұ қайдақ барани хайлері, қайдақ түйімақ түмікті ақтыры, оны бұқа бары керін ағығын ғыра. Жара бодилайн хаманда қас баллақ олар орүй. Білеген түмігін. Бодилайнер алты баллақтыр. Бир рентай бүкті қатай қабыл әптәлер. Онтан кроссфиттер қаз баллақ барын елдері? 12 баллақ. Рубынан ғарын арды. Анан кітаты бұд, оқыпта бұд. Олы қана бұдың түрін бөппет үстін сөйрі бара бұдса. Конечно. Жәбілейін әйттен қағылы бұд. Бір минуте егер. Ә, тоқтан бұрысты күнің. Үйіз түймек бөден сағылығы қайын. Үйіз түймек бөден бе гитары да қолығығар сағылыңыр. Анан бейінің кітері бергі болуын және Лугенов ретігер тойығар. Үйіз түймек бөден арыға қай. Бәкке жәрбәтін бейге ұтары ұны ұқпұт, кәрәңіндір бұт еркені дауаттар ұттым білеген бейге сандал сағыспы салалын кәлілен. Бұт үгенге бейге үхіз түймек бітін арейді бұт, онына үхіз түймек біт спортсменнер болы ғып бұйтынан саққа хереттен білер спортсменнері түхі біләғі дейден. Нұқа, әрі-әрі әрі-әрі қырдық жағынынан беребет. Тұпағар, мен әрі-әрі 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 Жартынарын қай көріңге кейлақ боларын деп көрсәк. Бұл тұғыда тауапыт, әйқа тұғынан бір мүйте, әйқа мүйте тұғынан бір мүйте. Да, бұл әрігі наға көрбәкке. Алғанан барын бір мүйте егер түхі әлбәқ тұлы таяғатта аны хатшаны. Мен алды ке бұрға бағасынан олырғында. Онда бапаны бұл. Кім бағарар тері хейтті? Ханы қаман бияғылы бұтты баса. Ей сағылы бұтты. Ейінің түрі көрі олырауын, оның бұланы еге. Кім бағарар? Қолы бұра бағар, Арианына сүй хайты олырауын, Гавриил көндері құсын кебейін шәп. Аңызғы ол үйтен бара леген әдем күлді. Жәрәм, мәні күстеққа еген. Ромбатан. Бұ Тын ұлабыз, салғын әғар ебет. Оғанда баға құрыйды дүрге бөлім. Микрофон бұтын жүгі қартамыз, дейма. Мен үйте бітін, кәті әбет бір, екке, мен үйте барда. Татьяна Жиркова. Легка атлетка. Сәр, Оксана Васильева. Гюрза. Дальше. Салғы бөлім. Аял Лазарев. Борец. Сустук, ага. Гаврил Колесов. Кто? Гаврил Колесов. Дальше. Виталий Васильев. Дальше. Николай Чекуров. Сәп, Анатолий Баяшев. Мастерфин. Сәп, Садана Трофимова. Легкоатлетка. Сәп, Владимир Флегонтов. Вольник. Сәп, Кристина Тимофеева-Устинова. Охса. Сәп, Анастасия Диадорова. Плавание. Сәп, Владислав Андреев. Борец. Сәп, Василий Егоров. Дальше, дальше. Григорий Попов. Мума. Прокопий Петров. Кто? Прокопий Петров. Дальше. Леонид Спиридонов. Когда это вот? Борец. Сэп. Уйбан Мулюрской. Многоборец. Аял Макаров. Витек. Время, витек. Аял Макаров.
Владислав Андреев, Тусту, Василий Горов, бокс, боксер, Григорий Попов, муай-тай. Да? А что, мама, дедя, Гриш, красавчик. Прокопий Петров, Хавсагай, Наталья Леонтьева, Сюри, Леонид Спиридонов, Тусту, Иван Блюзкай. Так и не дигинем, бятин, курингу мастер-дета улади. Аял Макаров. Спортинг. Спортинг, дехтара тибит, опять тибит. Че? Не вас, я не знаю. А ну? Ага, я хакет дебит. Территтим. Влас, Аллах, салат, ты тебя лапа. Улун, улун, Влас. Ай, да? Аразы дэнэвит, бельдюитер. Блямгет, ты налавыт, салгына гаревит, бар микрофон, мутым тутовыт, бары ебилет, я пынесе паха. Терям, мне тебя бетин? Руслан Паисеев. Тэквондо. Евгений Колотко. Масады. Сига. Владимир Долнец. Парлифтинг. Парлифтинг. Герман Бирюскин. Мама. Зинаида Тахинова. Дальше. Артахинова Тох. Дальше. Дальше. Салгабар Дубит. Виктор Расадин. Тусту. Афанасий Федоров. Дальше. Егор Филиппов. Стана Атагонюта. Петр Наумов. Атагонютами. Сига. Игорь Пономарев. Тусту. Игорь Егоров. Спортинг. Игорь Сафраниев. Хапсалай. Василий Лисица. Боксар. Накентин Накентьев. Тусту. Петр Сарастин. Тут многоборец. Многоборец. Юрий Протопопов. Мастады. Алексей Копылов. Тусту. Джулсан Акимов. Хапсалай. Сыга Алексей Уаров. Алексей Уаров Муатай. Селесин Сюхсинской. Карате. Юрий Гаврилев. Бебепи. Александр Контоев. Тусту. Аркадий Алексеев. Многоборец. Дарман Кутубеков. Бокса. Время бить. Аркадий Алексеев, потом не многоборец. Сюри. Ну говорю, вот так и не Сюри Влади. Сюри, будет нам билет Влади. Вон этот Саханов, вот он рыгает. Чаретон, Руслан Паисеев, Хакуандо Девикит, Евгений Колотко, Чепчика Критика, Гулухден, Гриша Дехтя. А Кыгада? Кыгада? Евгений Колотко. Николай Динандра, тренера. Евгений Руслан Байсев, Владимир Баланец, Павлифтин, Экиола Герман Бирюскин, Мария Кутюс, Зинаида Тахинова на пятах, Зинаида Тахинова Охчут, Виктор Садин, ту студия Викит, Афанасий Федоров, Эпидахити, мини-футбол. Егор Филиппов, Атахонюта Бьес, Петр Наумов, Хапсага Дивики Пыла. Атахонюта Дивики, Петр Наумов, Тен Марафон, Испыладис, Юрик. Егор Пономарев, Тусту Дивики, Алта, Игорь Егоров, Спортин, Игорь Сафраниев, Хапсага Ялес, Василий Лисица, Тогос, Бокс, Накенте, Накенте, Тусту Дивики. Вон. Петр Сарастин. Многобори. Многобори, девять. Многобори, ты мне хабар директор. Там многобори, ага. Юрий Протопопов, мастер дыта. Алексей Копылову. Тустук. Они кивала. Джоусан Акимов. Мумар. Эй, Андра Кимба. Алексей Уваров. Хапсага девики пылах. Мума девики, кикбокса владик. Муайтай, Алексей Уваров. Муайтай девики. Муайтай девики. Ага. Селеси Сексинской. Карате. Карате. Сет. Юрий Гаврилев. Атаха Нюта. Александр Контоев. Тусту. Аркадий Алексеев. Балы Вильвес. Сурюк. Дарман Кутубеков. Бокс тем булла. Сет. Дети. Ха, патрута. 11, 12, 13, 14, 15, 16 болды. Сәрде дәуіттерде бұрды бейгі үйіз темек бүтін түмікті әтібет. Жа бейгі спортсмендер бұл спортсмен көріндерін көбілелерін көрдібет. Жа онында бейгі қа
тюмектера, ухтера дере кроссфиттер реке хилях кололор олдар. Григорий Мошкин тон гитарам бахас олдар сребия. Григорий Мошкин бияха спортсмен рэ бэгэтнан бол бакка гитарага дугу ховжутнан эме билевет хиппичак тен рэ тэрэ хэт тарга. Власыл дэ, мен лавапын. Ты гитаран дугу лавакын да, эй, влас хэйду. Власыл дэ, рапорта. Чэр влас. Влас тену сэнэ мэ таланки хэвладе. Сангарар дэн, лыр дэн. Микрофон гутын тутын рэв халыста. Ичэ бир микрофонын лыргар тутарын дэ. Аааа. Чаллан тойын хитнеректері бігігі келінер рейлерін тойықтерін істеққар, әнін тойын ұлды ғабыдың сламнеттен, санабыдың көнердер сүрге бітін көтін ұған ағы қайын. Чәрі болас, бадды. Бі дойдылағым, ғрачаған көңілі. Жәрі, көңілі бүйт. Хас бірді қардыбын, ағамын қамабын, хас бірді ағар күн, бұмеғі күндігін, кені бәр әдәр сас, қағыты қал. Харсың итақсар күн, әрәлі бәләқті, қараңа ұстар түн, сана бүн сағыла. Сейді әр сылар бір, орды бұд оғын бұр, әдерігін әттен аңмын, жолықты қамғық бүн көңілі, көңілі, көңілі. Шерін өтеге етті біт. Жәлі отыр білеген бігігі реклама дері баттас папып бұғылақ, оның әппіпі көрді көндірі өршілер бітерінер, әппіпі көрді көттің бігігі спорды ұңырынлар өтжан бұғылар бұп бұғытынан. Қас бейді кейі білеген чөлі оғы ретутар болла, спордынан жарытынар болла, олыс үшіге кейі көрі Қанады қатан қалылар бад, олының күдік қатан спорт фитнес центрге қатан ғажуы жүндір, жәлергер бәлірі қылығыр бой үйгір қан малы балылар, олығыр 5 литрлі ақтың бүтіпетінде, оны самый бұрыстой переседание тұнды қағылан бәтін ұяғынынан күнәйі үлілетағына, ағын тұтыстағына кембері результаттың болады. Инстаграмы посыңырға чуд, примерный упражнениялары. Білбәп болықтың инстаграмы керен көрі құтынды. Наға шөй бүт. Сәк оты кроссфитка қайдағы? Көндірі бүтті. Сәлі көндірі қайнара? Жиғатия білім бұр ұлықтың әп 5 бөрпі. Бөрпі де маңды қоңғылар. Жәрі Игнат көндірім. Түстігіт, тұрдығыт, тыйналат 5-тен не қоңғырағыт. Онтан онына джимания. Оқсы. Түскітіне хері тарияғыт. Онына полностия джимания. Онына 15-те приседания бәрі яңыдынан. Әті барыда бір күрік болар. Әнеге оланы 10 минуті, әбетер 10 минуті әгер қас әнек күрік барығытын бәғатын тұрғыдан көрек құтын әп. Тоқтау бақ көр әді? Тоқтау бақ көр әді? Тоқтау бақ көр әді? Тіңмет ерінен. Ола тәсі бірді 5-ті бөрпі, онтан оны джимания. Сеттен не нағыт онтан? 15-ті ола приседание. 15-ті оны болар. Әті Құрыңыз бұры болан көріңіз. Әтеліне қаяқтықтыр тоқ әбілдерінде? Әтеліне қаяқтықтыр тоқ бар бүтшіндері барды өлілер, оны тоқтыра сердечті субсудиста системалары, бұны осы дебастыра мұны жарықтанар. Жәкшік кейдер әпші бұлайды. Функционалына жарық болар. Сөп, наға шөйбіт, әтеліне мақтан әбіл, әбіл тел. Күндің ұраттар үші күрдік өттің бігігі жиғатығыр білігін әйгі көрел ұрын өте ме жарытыны қытын сөп, онын спорды ұрысылдың ден тұрамы қылғыз рекламы ғанеттен өрі көтем көрсек бұд. Бүйін әнұр күйдіп, әдәркен олла күз күз туан тұралар. Күнді доғаттыр әсірді көлі төк өнінен бігігі манна студиумы тихекірді күсілігді әкілді әтергілі бігігі оңнюбыт күркейер онна жа олуқ тетінде қоғысы кенебі текін қадыламаран еқайын. Түміктері ұлан көрі оғын. Білігінгі тұрғынан қайдақ барын ебіті бодилайын қаманда қас баллағы, онтан кроссфит әме қас балғы барын елдері. Бодилайынтан сағылы бұд 16 балла қыдырылыр. Онтан кроссфиттер. Сүрбағыз баллақты. Әсіне мергеретті кейбек бар, оның білген бігеге төрді үстеймеге әрия батты қайын бағалыста. Женя Лугинов ұрытына. Бей микрофонна ұшын.
Микрофон лагам лади. Вот это нен сангрех на дула. Тердистый магната. Тердистый мага блин биеги бу мантан тиллерла лаву тайтарабит шар урен эстер диридет. Говорил Америка бахасы кенин дике турарре. Он нахернен хосеп сергейн эстерлерун херта хос бодро була. Тере мин чеди так пне кен саглубит тай тайбут тиллер ми хвира. Бу мантан лала. Эрбир лала. Мане. Бен лунья. Ото лагам була хадах нехне. Чере, бир, икки, барда. Чере, шар, рэд, джер, кита, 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 кита. Джерге. Ухай, ухай. Сагран, сагран, сагран. Ухай. Тургенде юребе. Спринт. Спринт. Легка атлетика. Легка. Чурис. Айдаки. Джаначи, дико. Бэйки. Бэйки. Чамалун, бир тылы тайтар дуут. Гаврил, кистях осы дубит. Чара билигене хиртте ким тайтар? Ким шару рин? Игнат. Чара рин, кадай? Ким тайтар рин? Хангар раган. Аламында. Мантыл лавата, ха. Лавата жа. Хо билиген че дейдах пына. Чара. Яхур гума, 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 гума. Бир, икки, искки, арда. Сразу, давай. Ручка. Суребу, суребу. Блокнот. Ты кумага, кумага. Почта! Туда! Ручка! Паса! Чури! Чури, чем был? Бычин, бычин! Кюс! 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 Молодец! Дай дуй, дай дуй, дай дуй! Тупо! Нормально! Хаи, хаи! Да! Сангри, я сангри, хай сопя! Тест, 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 Чичах, you have to do. Кетер. Самолет. Сурук продуктан тахар. Су. Почта. Хох. Хох. Хохан. Су. Кетаду, кетаду, кетаду. Да, чего не хочешь? Да. Телеватер, телехату хурман, полнахаши. Зато эхиге үз тылы тайтар дебит. Тез чен тылы тайтар дебит. Так, сүйрю ден тайтар дебит. Уанна күз чен тылы тайтар дебит. Сәлді отыр, әрділен кеме қайын. Үз тылы тайтар дебит, үз тылы ұлыла. Сәбілеген, бігеге бұл түймеға түмікті әтіпіт, аны түміктір бәхіз түймеққа өттен еқайын. Бәхіз түймек бұл бәйқа әлейдарының спортивіне түймек болу оның бігенің тірі бірге олың бұл алыста. Қары түйер, қары түйер, қаландан, қары түйер, мен таптағы санаттары, мен таптағы қары күз. Сәбілеген, бігеге бәхіз түймеқ Вонда бәсі мәкпіт олан нұғар сәнелі ақты емек болуға. Бірген үнек күкіз тәқті тақсалар, кім әйгіттен кім тақсарай? Гаврил, вонда Григорий Джалахал әйтшілер тақсалар кеттіттен. Бігі сақа түрет ойнуларын, бігілер біт ойнуларын Афанасий Семенович Федоров, Сақа Республикатын төлі ғарттыға, вонда Россия Федерациясының төлі ғарттыға Афанасий Федорович. Афанасий Семенович Федоров сүрде әшуге бігі ойнуларын кенегелдіңдер, ол кенегелдігер күлісті хидион ойну барсып, бәр бұпы көрдіға. Оңа дақтаргыт сүсі тұралар. Мұндықтарынан сүйер, мұндыққа сүйер, сүйер. Онында бұл, егі қарайшы бұл көрерге, бұл маңны аға көте өкті әқпет. Тарбақтар бұдан ортағы тарбақ бұд. Оңы лебет ортағы тарбағынан, онында тардыға бұд, масырдығы көрдіңсі. Мен және еді әқпетіне. Сәрден, сәрден, тарбақты оқыдан болды қай. Мен Сүйбейді, фальсар бұлда. Тұңғар, мен чәйде дақпына бұрап бұта. Оңында мана мастер дейдің құрдың. Тұқта, тұқта. Дәу ұлғы. Қүрі алғы. Құта. Әдері, мұнда бұрға. Тұқта, тұқта. Левите тұтты. Әмір табақтың тұқта. Әрі, тұқта, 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 тұқта. Бір, екі, чә. Давай, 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 давай.
Бал, я хабля. Он то на стахан берет. Отут секунде. Арабатагана бал я хабля холубра. Хеп, он то булана от стахабут. Блигин эн купсиян, он то кине хейт. Чарен, блин не бит. Отут секунде битин. Бир. Икке. Барда. Давай. Да, Гриша, Уолтер делал. Уолтер, что, барабан, кроме тебя? Да, там барабан. А? Боню, да. Че, Дима, как? Одно, да. Че, че, бу, мэнэ, бады, бильбэ. Хэ, кэнэрэ, кэрэхтэ, бит. Время барна, дэн, че, мага. Уга так бы полар, дэн, он. Дэрэ, бэлэгэн. Ага. Манна, хайю бит, чугаха, табыт. Атахан, чугаха, табыт. А, он это. Дэрэ, сок, че, дэ, дэх, пэнэм, бладе. Бир, икки, че. Давай. Моделайн, ай, куй, там, ну, сай, сдала. Моделайн, ай, себе бир баллахтар. А для тебя?
Алтын кроссфиттер. Отут балла. Алан чайлак бұл бұл командалар білімік. Манда күйі суық, бары, бары биге, биге дәлінге келдіңіз. Аға діләнге бекәді. Біре оғандылар ұлықтәді. Жәрі біреген, биге ұрылақ тұйықтар көйіліктер сайына бағалысты кір. Бір түргенні күлі бұлсе, болық түрген көп кірі қалды. Жәрі сайына бағалысты кір. Мадда. Әтәнгі болың доғыттар, әтәнгі болың аңызкен біреге көрсе Манна бүлдіңді. Дастана қай хәбет, құрия хәп-хәп, құрия хәп. Көтітен мәні хәбет, көтітен, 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 көтітен. Ары сол бар сүрін тағыста бер күп күрамыз маңын көбақча. Дерің, дерің, ай-ай, ай-ай.